Sentiago, yunan sin doló, Anthony, Tony, Anguila, Ibi de Palm, su nietonan, Leticia Tromp, Wal i Roald Tromp, Crystal Jesurun de Palm i Jean Carlos Jesurun, Mitchell de Palm, Merelny Bomba, Churmer Bomba i Joy van Gogh, Daneida Koeiers Bomba i Benjamin Koeiers, Kevin Toledo, su bisañetu Jayvee Jesurun, su ruman Ramon Scherpton, su cuñá i suanan, Alexandrina Oliana de Palm, Pedro de Palm i Oswaldo de Palm Marchena i famia, Yvonne de Palm Frans i famia, Andres de Palm i Agatha de Palm Tilman i famia, Subrino i subrinanan, Mildred Scherpton, ruman i famia, Arsenio Scherpton, rumannan i famia, Caril Scherpton, rumannan i famia, amiganan, Gladys Paula, Olga Emerenciana, Fanny Emerenciana, Lynn Gonsalves, Sorry Rosario Acevedo, Raimunda Martes, Agnes Checheche, Consuelo Stroop i Sandra Sentiago, hendenan ku a kuid'é ku hopi amor, Silvia Marchena, Laila Martijn, Maria Waman Orey, Lucila Paula, Erika Salsbach, Dòkter Koot, spesialistanan i asistentenan di Maria Daal i Sentro Médiko Sentral, su ihanan, Urbano Purier, Julieta Stasi i Saida Cecilia, tur primu, prima, komader i kompader, bisiña, konosí, Kor Santa Cecilia, Grupo 60 Plus Gracioso Uní, Grupo 60 Plus Recresaroyo, Club di Dama Goldfinch i Team di Boilas Goldfinch, demas famia, Scherpton, Rosaria, De Palm, Yanga, Truman, Serous, Alberts, Hilario, Frei, Santiago, Emerenciana i Martes. Nos a anunsiá morto di señora Thelma Nicomedes de Palm Scherpton, lid in de Orde van Oranje Nassau, biuda di Miguel de los Santos de Palm. Ta risibí bishita di kondolensia na kas riba djaweps 28 di sèptèmber di shet'or pa nueb'or djanochi. Akto di entiero ta tuma lugá djabièrnè 29 di sèptèmber. Ta risibí bishita di kondolensia for di un or pa tres or na Misa San Bernardo na Playa, siguí pa un Santo Sakrifisio di Misa. Despues di misa lo hiba e defuntu na su ultimo lugar di sosiego den Santana Católico na Caya Corona. Despues di entiero no ta ricibi bishita di condolencia na cas. Junior Rangers ta explora. Mi a priminti cu lo mi splica mas di global warming. Bo a bisa cu hende ta produci di mas carbon dioxide, CO2, y cu esaki ta tapa mundu manera un deken y ta wanta calor paden. Sí, e consecuencia ta cu temperatura di mundu ta cuminsa subi. E cos ey cientificonan ta yama greenhouse effect y ta causa global warming. Global warming ta nifica keintamento mundial. Splica mas! E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, E deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskanan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Bo a aktivá twee-factor autentikatie kaba pa bo kuenta di MijnCN? Entrante promé di sèptèmber 2022 ta nesesario pa banda di e protekshon standaard pa aktivá tambe twee-factor autentikatie. Si bo a aktivá twee-factor autentikatie kaba pa SZW riba MijnCN, e ora ei e ta traha outomátikamente pa Belastingdienst tambe. Chèk riba mijncn.nl pa e pasonan simpel. i tambe e video kon pa aktivá twee-factor autentikatie. Mijn CN, Fásil, safe i rápido. Mehita na dia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku pone mi al dia pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi bon tardi radio escuchanan di Bos Boneiru awe ta aha nos awe ta dia internacional pa bula for djabierne 29 di september bo mesa si bo ta move riba kaya awe bo mesa no bai hasi nada robes hasi tur kos ku ta positivo. Nos a den nos programa di deporte manera semper pa cuminsa awe si nos no tin invitado awe ta nos mes ta ay cu e informacionnan di deporte pa bosan tur hunto cu mi den studio Profesor Boris tras di e canopinan anto nos kier a manda un saludo pa Hilda Coffie cu ta scuchando nos kier manda un saludo pa Erika Mercera cu ta scucha te aya na Colombia. Nos ke manda mas saludo pa ken? Na Colombia, na Colombia Erika ta? Segun mi si. Erika, un brasa y un sunchi fuerte pa bo aya na caminda cu bo ta y pronto lo ta bek hunto cu nos aki na Boneiru. Nos wak ki informacion di deporte cu nos tin. Ki bo tin Boris? Bo tin algo pa nos Boris? Awe ta futbol no? Si awe ma ay no ta kon e kos ta bai asina yo. Futbol ta abri ranka sali awe ketu nos un sa ku tin apertura normal ora bo ta kuminsá un kampionato semper bo tin desfile grupo e ningun propaganda nada pa avisá hendenan ku awe kampionato di Boneiru ta ranka sali di futbol esei ta positivo si ku e biaha aki si ta ranka sali trempan pasobra pe añanan ku A bai, nos a konosé ku kampionato ta kuminsá e siguiente aña, drei un buelta so bai buelta i seis ku ku na e kòrtiku. I awor aki nos ta bai dos buelta di kampionato, dos buelta, kaya kuater, kaya kaya seis, kaya kuater, bai buska e final. Anto ku ora tin meimei tambe Kopa FFB. Tambe mei mei i nana, ora ku ain bòltu tambe bo ta haña bo ku kopa dia di Boneiru, un kantidat di kopa, tin superkopa, por ehèmpel siman pasá tabata tin superkopa, e yamadanan ta ei dren pan. Awe nos ta laga e e liña liber tambe, tur hende ku tin ke yama papia masha hopi, mi manera Ibis Rouse nan aki, awe ta dia ku bo por yama papia hopi. Ayera nos a tin diputado James Pablo Kroon, el a papia di deporte, el a papia di stadion, el a papia tur e kone. Bosan por duna bosan opinion. Awenochi, manera nos bisa bo futbol ta bai ranka sali, awenochi ta Riba Peru ta enfrenta ekipo di, bosan wak mi, wak mi paña di Ariba Peru bisti aki, yo no kere nada no, ate aki, Ariba Peru, ketu bai, para ketu, somos soldado, un saludo pa tur mi koleganan, amigunan di futbol di organisashon di Ariba Peru, nos ta bai topa, nos ta bai topa. Real Rincon. Sí, e kampionnan di Boneiru. Dikon ta nèt Real Rincon nos ta topa? Nos a kabi topa nan siman pasá kaba. Real Rincon a gana nos kuater nada den final di Superkopa. I awenochi nos tin e revenge kontra ban vamos con todo muchacho vamos con todo hoy. Vamos sacar ese este derota vamos pelear un victoria hoy. Contra el equipo de Real Rincón. Así que salimos con tres puntos, comenzamos el campeonato con bien pie, con el pie derecho. Anto, asina nos ta wak con cos ta bay sigui desaroya den e campeonato. Awe tin wega, djadumingo tambe tin wega, djadumingo ta Flamingo, no? Djadumingo ta Flamingo ta hunga, ta contra ken? Flamingo contra Juventus ta hunga djadumingo. Despues djarason ta Estrellas. Segun mi si, ta rason. Nos tin, nos tin e skema, nos tin e skema. Nos ta, Boris ta wak e skema pa nos mesora pa nos wak kon e kampeonato aki ta bai desaroyá. Ora bon ta dos buelta nos ta bai bia aki ke e kaminda ta largu. E kaminda ta largu, amo. Asina. Dia kuater, di tres a di seis. La Vitesse kontra ATC. Despues si tin Estrella Young Boys. E dosnan di Noord Saliña ta topa otro djaweps. Anto djabièrnè pa sera e e parti ei, unu, dos, tres, Vespo Uruguay. Asina e kampeonato e promé sinku weganan, e promé ròndu, nan manera nan ta bisa e promé ròndu di e E prome nan bisa nan ta bisa e prome fecha e prome fecha bo ta haña e prome sinku weganan ku tin. Asina nos ta bai wak ku nos por pone riba nos pantayanan pa esunnan ku ta sigui nos na televishon tambe ya nan tin un bista nan por saka un potrèt asina pa nan por mir'é. Asina nos ta tin un informashon ku no mester a pasa ayera nos wak ku nos por logra pas'el awe. Ahan. Úniko hende ku a vota pa bai dos buelta ta Vespo. Sobrá timnan a vota pa bai un buelta so. Ya, ke Mandy ta un buelta so. Ah, sí, na. Nos tin un yamada na liña, nos ban skucha yamada. Yamada, bo ta den aire? Renny, un bon tardi. Bon tardi. I tambe. Ami si bo por papia, Ibi. Sí, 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 hom. I un bon tardi na bo. Esun ku ta traha na e keyboard ei tambe. Boris, profesor Boris. Boris, e Boris. Si. Ok, Boris. Bo sa kiko ta pasa, Randy? Ku mi no por komprendé, Randy, manera si bo ta nara un wega bon, ta bèrdat? E fanátikonan ta gusta bo. I bo ta hasi un trabou ku desensia i bo ta hasi el bon. Bo no ta hasi daño na e pueblo i tampoko bo no ta hasi daño na mundu. Anto bo sa kiko ta duru? Ku mi ta biba den un kas akinan no, ora ku gobièrnu bisa mi ke mester de kas aki, ami mester dun'el. Rende ku mi ta robes mi ta pidi bo yuda mi. Bon, si e kas ta di bo, bo por duna nan e? No, pero ku gobièrnu bisa mi Ku e mester de kas aki, mi mester dunele. No, pero e tin come across e ori no. No, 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 tende rei, tin un lei, e ta tuma e kas, e ta traha un kas por ta mion ke esaki. Yeah. Ba komende Renny, anto bo sa aki nan mi ta sinti ku gobierno ta mata deseonan Di un bonoriano. I mi bo ta papia di vèlt di ATC? Si, si. Ah, ok. E ta kibra, e si e ta kibra e organisashon ku for di aña diesnuebe seis dos a Pero, lanta. Ibi, nos a komprendé, e ta e konstrukshon kuminsá ta pa motibunan ilegalnan para trabou? No, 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 nada no a kuminsá. Pasobra nos no ta hasi kosnan Ku sin pidi per bo ta aki. Ma korda bon, bo tin ku de Renny no tuma mi na malu. Bo tin skol? Kon por laga mi tin skol? Si, papia, papia, no skonde. Bo a studia? Kon por laga mi a studia? Bo ta traha na aeropuerto? Klaro. Bo no tin un kapasidat pa traha einan ku nan a duna bo un trabou einan? Sí, claro. Ah, wel, tercer mi mi kinan, ata bo sa kiko ta duro? Sí. Wel, por ta un hende ku ta mas abou ku bo. Anto, kòrda bon, bo ta hasi algu ta legal. Paso, ora bo ta pidi un tereno, si bo tin un tereno huurgrond, si bo ke hasi erfpacht, bo ta hasié. Sí, bo ta bai hasi e petishonnan ku bo tin ku hasi. Korekto! Si tur kos ta na òrdu, bo ta yele na erfpacht. Korekto, juist. Sí. Anto mi ta bisa asina ki algu ku ta pa deporte, un ta kos pa bo hasi negoshi kuné. Ya. Bakon mi te. Ok. Bo pa awo mi ta punta pakiko ta trese un traba den. Un oportunidat poniendo mi ta gaña bo Randy. No ku kier hasi, hasi kaba ku mi a haña oportunidat. Ku ora bo musa ku mi a lanta un kleedkamer na veld di ATC no. Ibi, mi tin un pregunta. Mi por hasi e pregunta? Bisa mi. Si, wak, awo, ok, e veld di ATC, gobierno a traha buta yerba riba dje, pone luz. No, luz tabata ta caba. Luz tabata ta caba, pero nan a pone, nan a renoba e luznan. Ok. Nan a dreche, si, tur e partinan ey. Awo, ATC a haci su parti, gobierno a haci su parti. Awo e parti ta bini, con ta atende cu e parti di, di, ta, con yama e cos, vastgoedbelasting, pasobra e coy tambe ta un cos masha. Cos ora bo tin e tereno di bala, ora cu bo tin un edificio cu bo ke cos, pasobra ora ki mi a comprende cu mes ta trahando duro pa trece cierto di e e cosnan deportivo pa tur bay cay bou di in de bond, pasobra e parti di di vastgoedbelasting ta un problema pa cu paga. Ke bo bisa mi di esey? Mi ke puntra bo, ta fel di ATC so Gobierno tin. No, e tin tur otro. E di bon tin, bisa mi. E di bon, tende, e no a yega haña Atletico cu su veld, anto cu su statuto. No, ami ta puntra, mi ta puntra nos ke men No, si, si, mas si. Randy, bo ta un guy cu tin mas scol cu mi. No, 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 ami tin mas scol cu bo, No, no. ata mi ta bisa bo. Nos tur dos a bay Awor, scol. mi a corda bon, tende ki Randy, wak aki. Bo sa kico ta pasa, Randy? Ku ami tambe yega i lanta un un fundeshi, ainan nan a pone mi kibr'é. Sí, Mi dikon? mester a kibr'é Dikon pasobra e ta ta kiko. ilegal? Asi, no, tende, mi mester a bai pidi, oh, bo sa, ata otro problema ta bini aki. Un directeur ta bisa mi, Ambo, ta algu bon bo ta bai hasi, dal bai numa. Ate wega ta bieu, dal bai numa. Ami ta lanta fundeshi, awe ta lanta un Un hende mi ta bay menta nomber, so si e nomber no ta interesante, anto e ta bini awe e ta bin pa ley. Bin ke men ta a me lanta un cos riba tereno di gobierno, ta berdad? Sí. Cu Mi permit sa of sin cu ta permit? di, ablief? Cu permit? Así. Ah, ok. Mi tin mi permit. No, no, mi tin, mi ke ben ame lant'é, mi a puntra e grandinan, direkteurnan, nan ta bisa mi asina ki si ku bo lankié ta bo, pero e tereno ta di gobièrnu. Esei ta Awor mi dikon? ta kume tapa un bon, kòrda bon tapa algu ku ta bon, un ta kos malu, rende kòrda bon Hesus a bini na mundu no, ta bin bin hasi bon, en bin pa hasi malu. Abo ta pakiko mester habarká hende asina? Ta habarká bo ta habarká hende? E kos pa lei en ta di e bo no por bisa nada. E kos ta masha sosial. Manera wak aki Reni ta masha mal ehèmpel. Ta un intenshon bo tin malu pa abo disidí des asi. Pasobra wak mi tin poko yu no. Ko serio Reni, nan ta traha ami bo bay dicidi pa nan. Ja. Ko serio ta un ta un sistema di trapa derecho di un ciudadano cu ke duna bon ehempel, no mal ehempel. Ta comprendibel, Mira comprendibel. kiko a pasa na Kòrsou ei. Ku serio ata kos a sali na kla ku nan a kumpra poko kamera kostoso, kasi un miyon. Ata nan sa unda kameranan ta, nan sa kiko a pasa ku e kamera, Pero, ata wor aki nan tin ku bai Ibi, duna Ibi, laat nos kuenta. keda riba e parti deporte, laat nos keda riba e parti deporte. Ok to, Sí, pa mi deporte. mustra no Sí. ku e kosnan aki ta visto. Ja. Pakiko mester strobe? Anto esaki mi tin ku trese dilanti, mi ta bisa si ku un hende por yama bisa ku ta direktiva bisa mi òf ta Kalke fanátikonan di Atlétiko a bisa mi, mi ta gaña ami ta mira mi ta mira, anto a busa e kos ei ta tende mi a tende. Mi no a papia ku presidente ni ku direktiva. Mi ta ke yama e ku di nan tin miedo so si un di nan por yama oki bisa ta bèrdat. Pero e hendenan aki ta traha ku alma i kurpa. Kòrda bon ta poko container nan tin Randy. Anto bo sa no e container ku chinchi a yega awendia na den un den menos ku diesinco minuut nan a kòrt'é sa ku un porta. Mi tin miedu di papia. Ok. Ta koko nan hasi kaba Reni. Ok, bon. Ibe, nos Awor mi ronda. ta bisa asina ki laga e directiva traha no. Ya. Pakiko bo ta kontra mi? Ok. Ah, Bon. anto bo mesa mi tin algun brother, kòrda bon algun, mi papia tin un brother. Algun brother. Mi sa ku ta duele, pero e brother ei en ke mi ke pa nos desaroyá sigui bai dilanti. Ah, ok. Mi ta menta No, nomber pero e si, brother, e brother di ma bo ta cha hopi danki positivo. Reni ku bo a permití mi Sí. pa mi trese esaki dilanti, anto bo ta bai mira atras di mi programa kuantu hende ta bai yama i bisa. Mi tin gana pa e direktiva mes yama. Oh, wel bon. Bon? Ok. Bon bon. Nos ta manda un Ayo. saludo pa e bro. E un dje brodonan. No, no, no. Mi ta so masha brodo mi tin. Ah, wel bon. Ban a bini pa mi, pa trece problema. Ok, bon. Bon? Un saludo pa tur e brodonan di Ibis Rose. Exactamente. Danki, Ibi. Esei ta Ibe ku su preokupashon pa rondó di henter e asuntu na vèlt di ATC. Nos a komprendé tabata di un reunion di Indebon ku mayoria ekiponan, representantenan di e vèltnan. Anto ATC no tabata ta presente na e reunion ei di informá i algun preguntanan a keda dudoso. Ora ku nan tabata hasi pregunta riba asuntu di ATC, vèlt di ATC. Nos tin yamada? No, nos no tin yamada. Nos tin un komunikado ku nos kompartí ku bosan. Esaki ta opinion di un suidadano. E ta bisa lo siguiente, Un krítika konstruktivo ku por halsa nos nivel di deporte i na dirigentenan, entrenadornan ku tur nan bon intenshon ta skohiendo robes. Aha, nos wak den tur deporte y nan dirigente y entrenadornan cu tur nan bon intencion ta scogiendo robes. Nos gobierno ta duna cen pa fondonan completamente robes. Un deporte of atleta cu kier bay afo ta yega cerca gobierno via Indebon of direct cerca fundacion, nan ta buta tussenhaakje, politicamente ta haña cen pa bay keiru. Hey, aya nos haci e pregunta ei. Nos deporte local y nos atletanan lo no logra si nos ta pensa profesional y ta train y competi amateur. Si trece bek competencia entre islanan ABC y Sint Maarten, manera tabata antes, Copa Antiñano ta habri caminda pa tal bes nos lo por logra algo mas, stap pa stap, pasobra nos no por bula di un bay sinku. Éxito ta ku ta ku trapi bo ta subi, no ku bulamentu ku hala di manteka. Si bo mira resultado di nos deportenan ku a partisipá na Weganan i Kompetensia di Karibe i Sentro Amerika ta mustra di esaki federashonnan, ekipo i su atletanan ta train por ta dos bia pa siman, ta kompetí den un kampionato regular un biaha pa aña, ta partisipá den un torneo, ta bai kompetí ku paisnan ku nos ta kere nan ta referí aki na na selekshon, no? Ku nan ku nan ekipo i atletanan ku ta train tur dia, kompetí tur siman i nos ta verwagt di tin bon resultado. Sea realístiko kiko mi por logra ku mi deporte i su atletanan. Tennis, windsurf, ku a representá Boneiru ku mas éksito den eksterior, a kai drástikamente na no tin un farm system mas ku tabata supsidiá pa gobièrnu. Ami tin kuarenta aña ta propagandá algu realístiko, sport and education. Ta parse ku ningun dirigente coach ku nan deporte i nan mira I nan mira esaki, esei ta nifiká ku hopi talento ta bai pèrdí. Success is no accident, it is hard work, esei nan ta trese dilanti den e komunikado aki. Pues esei ta opinion di e persona ku a manda e parti aki. Ta kere ta relevante pa nos menshoná su nòmber, ta su opinion ta konta. Ta un persona ku tambe ta den mundu di deporte, ku ta traha hopi ku muchanan, tambe den e aktividat di deportenan ku nos tin, òf den sigur e deporte ku e ta praktiká, e ta siña nos muchanan tambe. Ta trese esta e komuniká di dilanti shownan ta kosnan ku en bèrdat mester tene kuenta kuné pasobra si bo ta duna atenshon na un deporte so e otro no ta haña atenshon sigur sigur e deportenan tur no por desaroyá na Boneiru. Si mi traha riba e parti ei tambe ayer ta tin diputado a splika kuantu trabou ta wòrdu hasi tambe pa ku esaki. Biniendo bèk riba stadion di Playa nos tin un. Persona tambe ku ta trese dilanti ku ta keda para riba ku ta pueblo tin ku disidí ku stadion ta keda si òf nò. Referèndum mester bini pa e parti aki riba stadion. Mi tambe ta di akuerdo kuné. Nos ta bon pa skucha opinion di di e pueblo. Laga e pueblo papia. E pueblo ta papia i e pueblo E pueblo tin di por bisa bo kiko nan ta spera, ki nan ke pa loke ta pasa ku stadion di Playa, ku awor aki ta un vèlt di playa, òf no Boris? Bo a mir'é, bo a bolbe pasa mir'é we? Ah, ok, bon. Si, mi tambe ta kere ku un bon un referèndum lo ta na su lugá, anto basá riba e referèndum ei, bin ku tur sorti komishon, eksperto pa krea un. Stadion multifunshonal no sa kon den sentro di siudat i laga e pueblo keda kontentu. Den djon ta tin elekshon awor aki. Si ta tin elekshon awor aki tur partido lo sali bisa bo ku stadion ta keda den playa. Tur lo kore kampaña ku stadion ta keda den playa. Awor aki ku no tin elekshon lo ta bon pa bin ku referendum awoki anto laga e pueblo papia. Of no, e bisa rou, laga e pueblo papia! Ki tin ku pasa ku stadion di Playa via di un referendum? Ora ruman awenochi futbòl ta kuminsá. Awenochi ta Arriba Peru kontra Real Rincon. Si bo tin kaminda di bai, un lugá bo por bai ta Stadion Antonio Trinidad, e úniko stadion au nos tin aktualmente awor aki na Boneiru, anto e ta stadion internashonal tambe. Mi ta kere den futuro nos tin mester tin un internashonal den playa tambe. Sigur sigur òf no? Claramente ku si. Aha, esei ta stèm di Profesor Boris ku nos tin den studio aki. Asina, nos tin yamada ku ta drentando. Nos mira ke weganan di veterano ku tin. FC Champ 50 Plus ta enfrenta riba Peru 50 Plus e siman aki na vèlt di Elion Flores. Mañan na vèlt di Elion Flores. Nos tin un yamada, yamada, bo ta den aire. Sí, Jenny, kon ta ku? Bon. E m'a skucha un parti di e loke ku bo a wòrdu trese dilanti den e komunikado ku bo a haña. Anto aidenda ami ta resaltá. I loke bo ta bisa bo ei tambe ta resaltá básikamente loke ku mi a bisa señor Kroon ayera. Wak, bo no por hiba un kosnan na bon fin si bo no tin maneho, si bo no ta transparente ku bo pueblo, ku kosnan di pueblo, manera e stadion ei. Mi ke menta kiko ta stroba pa sali bisa e stadion ei tin ku bai djai nana pa tal i tal motibu, òf e stadion ei ta keda einan pa tal i tal motibu. E ta bunita ku bo bin un referendum, ma neba tresei. Pero e hendenan ku kos ku nan bon e gobièrnu den ultimo dies añanan aki no, mi ta bisa bo, anto no ta e palabra ku mi ta bisa, i tur hende a bori horia bon i for skucha. Esun ku ta eens ku mi e bisa ka dime anto nos ta kombersá. Anto mi ta sali publikamente deklará ku mi ta mi no ta tin rason. Pasobra wak aki, loke ta pasando no ta. Ku bo ta traha kopa loko, bo no ta duna medio, bo no tin plan, bo no tin kontrol, bo no tin nada. Ta p'esei tur no kon nan ta bai. Wak un lo ke bisa kon stadion para bira, kon nos stadionnan ta ta, awor ki mi sa ta unda saka sèn ku nan a pone yerba ku kunei. Pero tin mantenshon p'e kunei? Tin plannan strukturá pa aki sinku aña ainda lo por hasi kiko? No, nada di kuenta. P'esei mi a bisa James ayera, e ta masha bunita ke ta keda bisa, mi ta kere, mi ta kere. Ami ta kere den mi Kreador. No, anto mi ta atendé ku hende. Mi no ta kere hende manera mi ta kere den mi Kreador. Mi ta atendé ku hende. Anto, ke kos ei mi ta kere? No James Kroonsma pero henter sistema di gobièrnu ku tur nan sabiduria ei nan mester hasi. Danki. Ok. Esei ta opinion di Eddy, e ta trese dilanti. Mi tambe tin ku bisa di nos tereno di balanan, ma e no mi kue di e vèlt di futbòlnan, e otro vèltnan tambe di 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 beisbòl, sòftbòl, tur ku tin tambe. Mi ta kòrda ora ku nos a skucha e programa aki ku nos amigu Wote Emerenciana, ke en pas deskanse, tabata ta hasié. Semper e ta bringa pa e parti di un zorgcontract, un manera ku ekiponan ku ta hasiendo uso di e tereno pa hopi aña. Nos kòrda vèlt di La Sonrisa Ballpark, e ekipo di La Sonrisa Ballpark, di e ekipo di beisbòl, sòftbòl di La Sonrisa, semper tabata ta boga ku nan por a por a beheerd e tereno ei di Jossy Ballpark, La Sonrisa Ballpark, pero nunca no por a yega. Semper bai tabata tin aperturanan si, caminda combersacionnan, reunionnan tabata tumando lugar pa yega asina leu, pero nunca esei a wordo cristalisa. Ami no sa cu ta gobierno tin miedo di entrega e terenonan den man di via di un zorgcontract pa Nan atendé ku e tereno, manera un por ehèmpel, bo tin esun di Elion Flores. Nan yam'el tereno di Elion Flores, anto bo tin un ekipo FC Champs ku ten nan. Mi no sa ku gobièrnu via Indebon òf kon a sinta manera un por ehèmpel ku ku e ekipo di Champs kual ku tin par e ta hende grandi tin den e ekipo ku por beheer e stadion i òf e stadion e tereno di Elion Flores. Hopi biaha mi a mira. Sigur e nenan di Champs hopi bia nan tabata pasa nan ta limpia tereno nan mes den kuminsamentu awor aki mi no mi no sa pasobra tin diferente ekipo mas ekipo mas ta usando e tereno einan pero lo ta great ku bo por a pone manera un Champs ya ku bo a duna e nomber di hungador manera Elion Flores ken ken no konosé Elion Flores komo futbolista Elion Flores ta milita den ekipo di Champs. Ku por a laga mester un chèns e tin sierto responsabilidat pa beheer e tereno ei i manehá por ta e parti ki ora ta usa e tereno. Ami konosé na Kòrsou diferente terenonan ku tin, ya bo por bisa si e terenonan ta di e ekiponan manera ABC Rose ta bringa pa ATC ta den nan man pa nan e tereno bira erfpacht na fabor di ATC. Na Kòrsou mi konosé mi mira manera Willemstad. Willemstad ta beheer e tereno na Willemstad por ta ku tempu el a bira di nan. Bo ta tin vèldnan di Kwik zestig, un ekipo di Kwik zestig ta manehá e tereno. Bo tin Victory Boys ku ta tin su tereno, nan ta manehá. Por ta nan lo haña nan via di gobièrnu si komo erfpacht den nan tempu. Pero ta den direkshon tambe nos mester kuminsá pensa. Pero tin un kos mas, pasobra e leinan ka kambia. Si bo manda un tereno. Òf un edifisio di deporte den man di un organisashon pa bai handel kuné, tin e parti di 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 manera awor mi a trese dilanti ta e parti di vastgoedbelasting ku ta balente un tiki sèn tambe, kon komo organisashon komo ta bai atendé kesei. Bo ke tereno, lo bo bai bisa ta gobièrnu tin ku paga e vastgoedbelasting pa bo òf bo tin un maneho ku lo bai paga e vastgoedbelasting ku ta hopi sèn. Anto. M'a komprendé ku lo tin un un pensamentu, sa ku ta asina le ta, ku gobièrnu lo ke haña tur tur tereno, tur tur clubhuis, tur kos ku lo ta tin te maken ku deporte pa bai kai bou di Indebon pa asina suavisá e parti sigur di vastgoedbelasting ku tin ku bin kai riba e organis e organi. E organisashon ku tin e lugá òf e hendenan ku tin, por ehèmpel kluphuisnan ku tin na esaki pa wak kon pa atendé ku e parti ato via di un zorgcontract manera nos tin hopi aña ta tende laga nan bai manehá e terenonan via di un zorg beheer e terenonan via di un zorgcontract. Nos a komprendé mes den Noord Saliña tin un kluphuis i segun mi ta esun di Estrella mes ta bezig ku Pa wak ku e clubhuis por bai kai bou di Indebon, Indebon ponele den un estado ku un ekipo por usa e clubhuis ku tur eseinan i kisas ku zorgcontract. Kemente nos a tende no, kemente no bai trae mi palabranan, ta asina nos a komprende ku ultimo bai pasa, anto esei ta parti di Indebon, gobierno. Nan lo tin ku bin splika nos sin bai wak un chèns ku nos por haña kontakto ku e e direktor, e hefe di Indebon ku ta Terence de Jong pa nos tin e den programa. Nos bai papia spesífikamente riba e e partinan ei. Manera mi a bisa tabata tin un reunion ku diferente di e ekiponan. Ku nos komandé den reunion ATC no tabata presente. ATC no tabata presente, anto no a papia mes, i bo tende, i bisa Raul, skucha bon, nan no a papia mes di vèlt di ATC. Nan no a papia mes. Asina, e men di, mi no sa dikon ATC no a bai e reunion, Anto mi no sa ta dikon Indebon tampoko a papia di e parti di e vèlt di ATC ku tin yen polémika rondó di dje pa ken ke hañ'é via erfpacht òf via grond, huurgrond, manera ke ta. Ibis Rosa tende, nos ta bai buska informashon pa nos sa di e parti ei. Anto nos kere Ibi ta yama mesora tambe aki. Nos bai wak kiko ta sucede den beisbòl di Grandes Ligas. Ku tambe ta yegando su parti finalnan pa nan promé ku nan kuminsá ku e parti di postseason. Nos tin ayera ta tin diferente wega di beisbòl Grandes Liga ku tuma lugá. Nos tin yamada? Yamada bo ta den aire? Randy tende, ta asina ki mester ta. Si un kos ta rob'é mester kurigié. Bakoma den si ku ATC no a presentá, mi ta kaña bo tin kosnan ku no ta bai bon. Ko serio? Ko serio tin kosnan ku no ta bai bon? Awor ami ke? Esaki mi ke. Esnan ku ta responsabel no yama bisa kiko nan ta hasi ku ta malu no. Awor dikon ATC no a bai? Ablief? Dikon ATC no a bai? No, no, esai bo tin ku puntra presidente. Nos tin un presidente, Randy. Nos ta un un organisashon organisá. Pero e no a informá bo ku dikon no ta bai? No, no, mi tin tin mester di bisa mi. Ibi, pero ta bo ta vocero di ATC. Ablief? Ibi ta ser Roos ta vocero di ATC. Korekto, pero wak, esaki mi ke bisa bo no, nos ta traha no via no di amor. Nos no ta traha no pa kos. Kosei nos ta traha ku un intenshon liber, un mente liber, pa nos por por Randy kòrda bon, wak bon, ta fri aña seis dos. Anto mi ke bisaba asina kita bo sa ku tin hende ta yalus di riba mi. Anto povoral mi bròdernan, bo sa kuantu a yama mi kaba, yama mi kaba ku mi. Ta hopi ta yama mi pasobra kiko a pasa mi bo yuda ku bo tin vèlt. Anto no lubida ku e vèlt aki no ta vèlt di Alejandro Boswart. Ta un vèlt, no ta un lugá tabata kunuke tabata ta. Anto kiko ta pasa de de pasa na su restonan? Mi sa ku bo konosé Beto, Beto de Palm. Beto. Anto el a regalá Beto sin niun sen. Ta kosnan ki ta bisa e hòmber a dun'é kos di ku di kurason. E no a dun'é ku e ta bai kobra sen. Ta di kurason. Ta p'esei nos ta kos di kurason nos ta hasi kos di buena fe. Bon. Bon, mucha danki. Bo tene? Bon. Nos ta informacion aki cu ta bisa lo siguiente, cu e reunion cu a tuma luga ta a tuma luga entre diesdos or di merdia pa dos or di atardi den siman, anto el a tabata hopi dificil pa mayoria hende presen bishita e reunion ey, un reunion cu Indebon a yama cu e organisacionnan di deporte. Sigur ku ta hasiendo uso di diferente dje kanchanan di deporte ku ta bou di maneho di Indebon. Ya, esei ta informashon ku nos a haña. Nos ta kompartié mesora ku bo tambe. Por ta ta e motibu ei ku dor ke e e reunion tabata den un ora hendenan di ATC no por a bai, pasobra nan ta traha, pasobra e presidente di IBC Rouse di ATC ta traha e oranan ei no sa. E ta traha duru, ta un hende ku ta traha masha duru mes pa su pan di kada dia. Ke men nos ta kere lo tabata un poko difísil pa el a presentá na e reunion ei. Korekto. Nos wak. Nos ta un informashon internashonal aki tambe ku ta bisa. Nan a hòrta den kas di Sergio Ramos i su famia. E e, ta kon. Pero esei tambe tin. Tambe nos tin otro informashon ku nos ta kompartí ku awe. Awe den semifinal, nos ta kere wega lo mester ta den kuminsá kaba, den semifinal di EK Hulanda kontra Spaña, esaki ta den beisbòl no, beisbòl aya na Europa, e selekshon di Hulanda ku tin hopi antiñano ta hunga den dje, ta hunga kontra di Spaña awe den semifinal. Nos a bisa bo kaba ku Real Rincon ta hunga kontra Arriba Peru awe i esei ta informashonnan ku nos tin di e parti internashonal ku nos a trese den beisbòl di Grandes Ligas. Nos a tin wak e weganan ku a tuma lugá ayera. Ayera ta tin un kantidat di wega, por ehèmpel Athletics a topa Twins. Minnesota Twins a pèrdè kontra Atlete ku skor di dos pa unu. Ahi banda bo tin Chicago White Sox a gana Diamondbacks tres pa unu. Tigers ta gana Royals ku skor di shete pa tres. I nos tin Brewers ta gana Cardinals skor di tres pa nuebe tres pa sero. Phillies ta gana Pirates, no, ta perde ku Pirates tres pa dos ayera. Orioles ta gana Boston Red Sox ku skor di dos pa nada. Blue Jays kontra Yankees, e sota, micho, sota pa nos homo, sota pa Yankees un bia mas. Nan por yega mes, nan por yega postseason e aña aki. Blue Jays ta gana seis pa nada di Yankees. E wega di Mets ku Marlins a keda suspendé. Bo ta tin Atlanta Braves ku a gana Chicago Cubs ayera sinku pa tres. Rockies ta dal Dodger ku skor di dieskuater pa sinku. Mariners ta dal Rangers ku skor di tres pa dos. E weganan ku tin programá pa awe ta Pirates kontra Marlins. Hunga awe ta banda di mitar di shete na einan ta hunga Tigers kontra Guardians tambe den kare di mitar di shete binti pa shete. Orioles ta enfrenta Boston Red Sox shetor di awe nochi. Blue Jays kontra Rays tambe ta shetor shete minut pasa di shete. Atlanta Braves kontra National awe nochi ta binti pasa di shete. White Sox kontra Padres ta. 20 pa ocho, Brewers kontra Chicago Cubs awe nochi ta dies pasá di ocho, Rockies kontra Twins ta dies pasá di ocho. Yankees tambe ta enfrentá Royals dies pasá di ocho, Cardinals, San Luis di Cardinals kontra Reds tambe awe nochi kuartu pasá di ocho, Angels ta enfrentá Athletics mitar dies. Diamondbacks kontra Astros 20 pa 10. Bo tin Mariners kontra Rangers awe 10 pasá di 10. Bo tin Giants ta enfrentá Dodger kuartu pasá di 10 awe nochi. Esei ta loke tin den beisbòl di Grandes Liga ku ta yegando su parti final promé ku nan yega postseason. Par di wega mas na e falta. Nos drenta den temporada di postseason. I mirando ku e minütnan tambe yega, nos ta spera ku nos a duna bo un kantidat di informashon awe djabièrnè Dia Internashonal pa Bula Afó. Ora bo ta riba kaya, bai poko poko, mantené bo mes trankil riba kaya. Esunnan ku ke pone drif, tin un pista di drif, wak kon ta yega pa hasi uso di e pista di drif, evitá di kore ku velosidat haltu riba kaya. Te aki nos a yega, shonnan, te djaluna ku Dios ke. Nos tin Omira, Omira Snack awe ku karkó stobá. Nan tin karkó stobá, baka stobá, mochi gristelchi, filè di, filè di yag tambe nan tin awe i purunchi. Tambe nan tin, sa ku ta purunchi ku funchi nan lo tin, pero tin purunchi tambe we, sopi di galiña, sopi di kabrito i sopi di piská. Anto Malas Catering tambe ta bek. Ku manera semper, Malas Catering t'ei pa tambe ofresé su kumindanan delisioso ku nan tin pa ofre. Yes! We are open! Malas! Kaminda bo ta haña kuminda Sürnam, nan ta bèk, nan ta habrí di djabièrnè pa djadumingu for di mitar di diesun di mainta pa dos or di atardi. Rocargo Logistics.